Ég valdi tölvubraut hönnun út af því að ég hef alltaf verið mjög listræn og hef alltaf vakt áhuga á forritun. Þannig þetta samin að það bara svona fullkomlega einhvern veginn. Ég valdi tölvubraut vegna þess að ég hef áhuga á tölvum og mér langaði að læra undirstöðu atriðin. Ég valdi tölvubrautina því ég var að leita af góðin á mig sem gæti stutt mig í grunninum af forritun sem gæti ákveðið hvert ég vildi fara seinna. Besta við námið tölvubrautinni er að þú getur hálf valið áttinn sem þú vilt fara í. Við bæði smíðum vélmenni, við hönnum leiki. Vefsíðuhönnun. Myndvinnslu. Hvernig maður gerir og stjórnar netkerfum. Það er alveg rosalega skemmtir þetta sem við gerum í það. Ég myndi hiklaust mæla með þessu sko. Félagslífið er mjög opið. Við förum á klúbbakvöld einu sinni viku. Það eru sumir sem spila leiki og það er Minecraft klúbbur og það er forritunarklúbbur. Svo hef ég bara kynnst ótrúlega mikið fólki sem er mjög gaman. Ég var einhvern veginn ekkert að búast við því. Kennararnir eru geggjaðir, þeir eru alveg frábærir. Þeir eru allir mjög hjálplegir og kunna að útskýra fyrir manni á góðan hátt. Kennararnir mun alltaf styðja því í gegnum námið. Þeir hafa leiðir til að hjálpa þér sama hvort þú hefur spurningar í tíma eða hvort þú spurningar heima. Ég er bara að læra það sem ég hef ástríði fyrir, sem er bara skemmtilegast.